Umwaka gwa 1992 mu kwezi kwa kana abantu abarukurenga emitwaro 3 bakabingwa itaka ryabo omuri Mpocha kandi abandi government yabatwara mu district sinka Kabarore Chenjojo Kagadamu na Kakumiro abantu abantu bagirango mu 2009 bakazo mu court kandi mu 2013 court yaragira ko barihirwa ahabwe ibintu byawe byasisirwe abantu abantu bagirango bakaferwa ibintu byingi nabandi baferwa magaragabo Mpocha ibintu byanje ko nabwe nakasiga babyo bakabyosa nare umuntu byona nabisigaho babyosa ibipira by'amarwa byawaraje babitwara cyane wara nagenda nazanya bweya iyo nagumire neshara yona tukaba twondukire batubinga batushenyera batwakanita rero batubinga mugene yituri kubonabona kwaturashaba ngo government tuyambe. Milton Katabazo rukura barugire Mpocha barukutura mu district ya Kakumiro nagirango bakaraho mu nakunyingi kandi rutaro rukasiga abana babo bari imfuzi no kubasiga batine kantukona abana bamwe abasigaze bamwe murareba hanuya abana abazire babo bamwe bakafereyo abandi bagwa hamihanda abandi bakafera mu bwampu kandi umuriro kugwagurosya gihinde kintu na kimwe kitwihireyo ko hataga ibintu renda kubitwara aheru icyo babakoraga abasirikare aba top red babe kwataga bagarura mu nju bazitekaho mujo bazosya ngene ubuti turi kunuya tinyi ndinkabandi nabana n'abana ndi nabo ukabuti tinyi nebuyamba twaturenda government direct etuyambe bwanyime kusinga umushango go mu 2009 kutekaragira ngo barihirwe ibintu byabo kandi ngo bikirezingane na government ukubashumbusa na miliyoni mukaga buri muntu ubwa hati State House and Corruption Unit batanikire kushizime inkarara z'abantu aba ukwetegereza y'abantu bobonye n'abashimire kutunga sentezi hazamu ubutashemererwa abantu baza mu government yacu mu kujya ku verifyinga kumanya abantu abo bariyo nibaha abo ko hakaza mwenga mu ngo abanyampocha tibabagayo bakabingwaga mwene rizoba government ije kwetegeza kumanya abantu ababinjirwe Mpocha nibahe bariyo obati bariyo nkati mu government nkabire ndetanga ngo mu myaka y'ebintu byanje binabintu kozire ntekanirize mu bikambe saho government etushumushe ni tutuhe bintu abo ko abantu bona bafire bamwe bakafuka abandi bafuka bataburire nabintu byabo ezo sete twine myaka 10 umushango tumusinjiro mu government ngo baratushumbusha tibatushumbusha niyo nandasha mu government etwatire okusinga kuko umuntu arabona kandi abira yine bintu byeye haro habagurisa barokushaba mu government erafye kubaha sente zabo batakisirwe naku ndenda mu government akasente kandi myaka yanje iyi niyo buzarwa nkazarwa 13 nyine myaka 9 ndi no gwacenda n'ibiri gasha kwa Thomas tumwebaze